More Hainu Makong, Laikai Ward number 8 Talaiba, Veterinary Subdivisional Hospital Deputy Director, Office Narang Numidang, Puntare Lom Taba Matamda Office Asigi, Mamang Thangba Tongi Saruk Singh, Sakang the Basingna, Mai Thaba Horam Lehairi. Mai Thaba Adu Sakang the Bamio Singh Aduna Office Asida, Mi Lay Tabagi, Amambagi Kudum, Jaba Lauraga, Tauni Chingnaba, Potsak Haizinduna Taba Oigani Chineri. India da hojik fawbada COVID-19 laisatna sihankiba masing lakh ama lising yankai ma thoiga chamnga kumapan yaure laisat asina suankiba mising su crore ama lakh mari lising marfutara mangaga chama nifutaret yaure masigi manungna miyoi crore ama lakh ama lising kumapan ga chama tarama thoidi phagalakpadagi discharge tawkre ICMR na phongdokhibagi matung inna laibak asda hojik fawbada COVID-19 laisat asigi damak miyoi crore 19 lakh 33 lising marfumapan ga chama taramari test COVID-19 laisat asina hojik fawbada malem gi laibak sing da sihan ki masing punna lakh 18 lising humpuni thoiga supna 13 yaukhre hojik fawbada apunba miyoi crore mapan lakh 15 lising humda 3 ka chahum 13 yaukhre masigi manungda miyoi crore manga lakh 3 lising kumapan ga chamri 13 ti laisat asidagi tapna phagalakpadagi discharge tawkhre. Assam Legislative Assembly Speaker na Congress ki luchingba Deba Bhatta Saikiabo Opposition ki luchingba oibada masak khanglaroi haina Cherol Thokiba adu Guwahati High Court ne stay tawduna thamkhre panba yai. Assam Assembly Speaker na thasige amada Congress luchingba Deba Bhatta Saikiadagi Opposition leader oibagi status lokthokibani. The Speaker's notification issued on January 1 stat that the Congress does not have the requisite. Assam da hana subdivision oina lairamba Bazalibu state adugi anoba mapung fawa district oina laukthokre masiga loinana Assam da Bazali tharaga punna district kuntramari sukhrei nauna semkiba district asi Barbeta district tagi khaidokhibani hiramasigi matangda Assam gi governor Jagdish Mukhina cherol ama thokre.